Tahu nggak, adek aku itu cantik banget tahu. Ya aku tahu kok. Dan kamu adeknya gimana? Kamu adeknya cantik nggak? Cantik lah, masa enggak? Gitu sih, emang sih cantik. Cantik-cantik belakang. BTW, BTW, kakak pulang yuk. Kakak pulang. Sabar ya. Kakak lagi ngobrol. Ya sudah, aku mau pulang dulu. Dadah, dadah.